Kia ora anō mai tātou. Tēnā hoki koutou e noho mai nā i ō koutou wā kāinga. Wā tātou kōrero mō te pō nei e pā ana ki te hīmako. Ngā kōrero mō te hīmako ka whai nei nō te rārawa o te muri. Whenua. E rua noa iho ngā rā o te tau ka whakaritea mō te hī kāpeta. Ko te rā tuatahi kai te marama o Kohitātea, ka hī i te pō o te Rākaunui. Te rā tuarua ko te wā o te pakoki, e rua wiki i muri i te rā tuatahi. Ka hī i te awatea, koinei hoki te rā ka aukati te wā mō te hī ika. Te tangata ka patua he mako i muri i te aukatitanga, ka raruraru ia i ngā mahi o te tikanga mūru. Te wā ka whakaritea nuku atu i te 50 waka me te 1,000 tāngata ka haere ki te hī. Ngā rā i mua o te hī, ka haere ngā waka ki ngā awa ki te mau kanae hei mōunu mō rātou. Ka tangohia ngā pukupuku me ngā wheu. Ka whakareri anō wā rātou aho, ngā taura, ngā patu me wētahi atu hanga. Ka utaina ki runga i ō rātou waka, ā, ka tatari. Te pakōtanga mai o te pū, ka haere ngā waka ki te pūwaho o te aka, ā, ka huna ki roto i ngā rākau manawa. Ka kawea mai ngā tai kaha o te kōanga, ngā mako ki roto i ngā awa me ngā manga. I te wā ka pari haere te tai, ka hoki ngā mako ki waho ki te moana. I konei, ka haukotia e ngā waka. Otirā, ka noho puku, ka tatari. I te paritanga o te tai, ka mea te rangatira, E, kua whati te mata o te tai. I konei, ka tū te rangatira i roto i tōna waka, ā, ka karanga, Huakina! Huakina! Kāre roa te tatari, ka rongohia ngā karanga, Kohikohia! Mataika! Ka rongohia hoki i te timo e patupatu ana te ihu o ngā mako kia tere tā rātou mate. I te hauruatanga o te tai, kua kakī ngā waka i te ika, ka hoki atu ki ō rātou wā kāinga. Kua mutu anō wā tātou kōrero mō tēnei pō, nā reira, noho ora mai i ō koutou wā kāinga.